Duru'yla elma toplamaya geldik. Bu elmalardan pestil yapacağız. Bir kısmını elma kurusu yapacağız. Bu şekilde. Kanalım Yalın Hayat'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle elma pestili yapacağız. Daha önce kayısı ve şeftali pestili yapmıştık. Bugün de elma pestili yapacağız. Bahçeden topladığım elmalarımı getirdim. Bir güzel yıkadım ve şu şekilde çekirdeğini aldıktan sonra kabuğuyla beraber hepsini güzelce temizliyorum. Ve aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Çok basit, herkesin evde yapabileceği tarzda bir video olacak. Özellikle köyde değil de evde yapmayı tercih ettim. Hani nasıl kurutabiliriz, püf noktaları nelerdir, bunları tek tek anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ben elmalarımı güzelce temizleyeyim. Tekrar bir araya gelelim. Elmalarımı güzelce temizledim. Tencerem 5 litreliktir. Ağzına kadar doldurdum elmaları. Şöyle bir su bardağına yakın. Benim su bardağım biraz büyük. 200-250 mililitre su ilavesi yapıyorum. Böyle su koyduktan sonra kaynatıp tepsilere dökebilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi şeker ilavesi yapabilirsiniz. Ben 1-2 su bardağı şeker ilave ediyorum içerisine. Dileyen eklemeyebilir. Ben 2 su bardağı da şeker ilavesi yapıyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. Elmalar yumuşayana kadar kontrollü bir şekilde kaynatacağım. Ara ara karıştırmaya çalışın. Dibini tutmasın. Elmalar yumuşadıktan sonra blenderlayacağız. Kapağı kapalı bir şekilde elmaları yumuşattım. Blenderdan geçirdikten sonra eğer şeker oranı bizim için azsa, damak tadımıza uymuyorsa bir miktar daha şeker ilavesi yapabilirsiniz. Ben elmaların yumuşadığını düşünüyorum. Fazlasıyla parçalanıyor zaten. Bu arada bir püf noktasına değinmek istiyorum. Eğer blenderınız kuvvetliyse, güçlü bir blender'a sahipseniz ve elmalarınızı tamamıyla ezdiyse, kaynama işlemini bitirdikten sonra olduğu gibi tepsilere dökebilirsiniz. Eğer çok fazla ezmediyse, dolayısıyla bir kevgirden geçirip daha sonra sermenizi öneririm. Püre haline geldi. Ben kevgirden geçirmeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sereceğim. Bu şekilde alıyorum. Şeker oranına baktım. Tam bizim damak tadımıza göre. Dediğim gibi isteyen hiç şeker kullanmayabilir. İsteyen elmanın tatlılık oranına göre daha fazla veya daha eksik kullanabilir. Şöyle yaymaya başlıyorum. Kalınlığını soranlar çok olmuştu diğer pestil videolarımda. Şeftali ve kayısı pestilinde. Kalınlık neredeyse 1 santim kadar olacak. Elimde şöyle bir hamur kartım var. Ben onunla şöyle biraz da düzeltmek istedim kurumadan önce. İsterseniz sizler de bu şekilde düzeltebilirsiniz kenar kısımlarını ve üstünü. Şu boşlukları tamamen dolduruyor. Bu şekilde arkadaşlar ben pestilimi bu şekilde kurutmaya bırakacağım balkona. Mümkünse güneşe serin. Eğer çok güneşli bir ortamınız yoksa muhakkak balkonun camını açık bırakın, hava alsın. Kurutmaya götürüyorum. Birkaç gün sonra biraz üzeri kuruduktan sonra yağlı kağıdı herhangi bir masanın üzerine koyarak da kurutmaya devam edebilirim. Kurutma ortamınız düzgünse, yani büyük bir masanız varsa direkt yağlı kağıdı oraya serip onun üzerine de yaydırabilirsiniz. O şekilde de kurutabilirsiniz. Hani tepside olmak zorunda değil. Pestilim kuruduktan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Pestillerimi bu şekilde serdim.
Bir tane de bezin üzerine serdim. İnşallah en kısa zamanda kururlar ve kurumuş halini de sizinle paylaşırım. Pestillerimiz kurudu. Pestilin içine sarmak için küçük bir karışım hazırlayacağım. Hemen hızlıca geçiyorum tarife. Fındık kullanıyorum. İsteyen ceviz de kullanabilir. 1 su bardağı fındık. İçerisine 2-3 yemek kaşığı pudra şekeri ilavesi yapıyorum. Burada şöyle 1 yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi kullanıyorum. Dileyen 2 kaşık da atabilir ama 1 yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Güzelce blenderdan geçiriyorum. Nefis oluyor. Bunu içine sardığınız zaman şahane oluyor pestiliniz arkadaşlar. 1 kaşık daha pekmez ilavesi yapacağım. Birazcık daha böyle kıvamlı olsun istiyorum. Bu aşamada hemen pestilimi getirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle 3. günün sonu ve öyle aşırı derece bir güneş yoktu. Yani oldukça yağmurlu bir hava vardı. Ona rağmen çok güzel kuruduğunu düşünüyorum. Yağlı kağıttan şöyle gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkartmanız mümkün arkadaşlar. Bütün olarak bile çıkartabilirsiniz. Daha önce ben şeftali ve kayısı pestili yapmıştım. Onları farklı versiyonlarda yapmıştım. İşte cevizli, işte sararak, üçgen yaparak. Bunu içine farklı hazırladım. Gördüğünüz gibi böyle yumuşacık bir pestil. Şöyle uzunlamasına kesiyorum ve ardından şöyle şurada göstereyim. Uzunlamasına aldığım pestilin içerisine bu fındıklı içimden ekliyorum. Bunu ekledikten sonra üçgen şöyle bir ucunu alıyorum. Şuraya aldım. Bir tane yukarıya, içinde çıkıyor biraz. Bir tane daha şöyle şu ağız kısmını güzelce kapatıyorum şöyle. Çok kalın olmasını istemediğim için şurada kesiyorum. Bu şekilde. Eğer burası açılırsa burayı balla yapıştırabilirsiniz. Ama ben de açılma yapmadığı için yapıştırmayacağım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Çayın, kahvenin yanına koyabilirsiniz misafirlerinize. Oldukça lezzetli ve sağlıklı bir atıştırmalık. Pestilinizi tepsiye dökerken henüz daha yumuşakken üzerine susam serpebilirsiniz, ceviz kırığı serpebilirsiniz, fındık serpebilirsiniz. Yani bu sizin elinizdeki malzemeye ve o anki yaratıcılığınıza bağlı. Her şekilde pestillerinizi oluşturabilirsiniz veya dış kısmına çok azıcık bir balı suyla karıştırıp dış kısmına sürüp onu fındık fıstığa bulayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde pestillerimi hazırlamaya devam ediyorum. Bu parça kalanları da şöyle yapıyorum. Biraz nişastayla olduktan sonra böyle üst üste birbirlerine yapışmamaları için işte böyle irili ufaklı şöyle çok nişastayı da böyle abartmadan şöyle üst üste koyuyorum. Bunları da güzelce evin serin bir yerinde veya buzdolabının alt kısmında saklama kabında muhafaza edeceğim. Daha önce derin dondurucuya atmışlığım da var. Şu an dondurucum ağzına kadar dolu olduğu için buzdolabının alt kısmına yerleştirmeye karar verdim. Bir tane de yerim kalmadığı için artık beze sermiştim. Onu da bakalım rahatlıkla çıkartabilecek miyiz?
Evet. Bu da yağlı kağıt kadar kolay olmasa da rahatlıkla herkesin çıkarabileceğini düşünüyorum bezden. Gördüğünüz gibi çok güzel kurumuş. Şöyle biraz daha zeminde iş yaparsam daha kolay olacak benim için. Gördüğünüz gibi bezden de rahatlıkla çıkıyor. Çok az böyle şu kenar kısımları minicik tutuyor ama hiç sorun değil. Yani bu kenarları kurtardıktan sonra rahatlıkla çıkarabilirsiniz sizler de. Evet, böyle. Tekrar harcımı alıyorum. Yanıma balımı da alıyorum. Hemen başlıyorum sarmaya. Şöyle. Elmalı kurabiyeyi sarar gibi sarıyoruz bunu da. Şu uç kısmını da minicik balla yapıştırıyoruz. Şöyle uç kısımlarında dökülecek olanları tekrar tabağıma alıyorum. Kalan pestillerimi de topladım bu şekilde. Bunları da henüz daha cevizlerimiz olmadığı için cevizle bir şeyle sarmayacağım. Boş bırakacağım. Kışın yerken içerisine ceviz sarıp yemeyi düşünüyoruz. Onun için hemen şöyle nişastalıyorum bunları da. Nişastalamadığınız zaman direkt attığınızda birbirine yapışma ihtimali var. Terleyebilir dolabın içerisinde. O yüzden nişastalamakta fayda var. Şöyle bunları da büyük büyük keseceğim. Şöyle saklama kabıma, evet, böldüğümde girecektir içerisine. Şöyle ortadan da ikiye gibi bölüyorum. Zaten altında nişasta yok ama şöyle yaptığımda yapışacak. Az bir şey buraya da sürebilirsiniz. Altlarını da biraz sürebilirsiniz şöyle. Şu şekilde. Saklama kabımızın içerisine alıyorum. Evet, pestillerimi bu şekilde saklama kabıma koydum nişastalayıp. Bir tık daha küçük keseydim daha iyi olurmuş ama çok da önemi yok. Bunu güzelce saklama kabına koydum. Kapatacağım ve buzdolabımın alt tarafında muhafaza edeceğim. Cevizlerimiz de olduğunda bunu çıkaracağız. Biraz çıktıktan sonra içerisine ceviz sarıp o şekilde tüketmeyi planlıyorum. Burada 5 tepsi pestil var arkadaşlar. Toplamda bayağı, hani çok büyük bir saklama kabı değil bu. Şöyle bir karış diyelim bunu. Yani 5 tepsi pestil aldı. Hatta daha da alır yer var. Sadece ben biraz kaptan büyük kestiğim için şöyle yükseldi. Yani buraya bir 3 tepsi daha muhtemelen pestil sığdırabilirsiniz.